Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djamars dos di desèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia, klaru ku nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djamars 22 di desèmber. E título ta Josué, e tipo. Den konteksto di tipologia bíbliko, kiko ta nifikashon di e paralelismo múltiple entre bida di Moisés i Josué? Nos ta bira esa Éxodo tres, unu i dos, i Josué unu, unu i tres, Número diestres, unu i dos, Josué dos, unu, Éxodo tres, sinku, i Josué sinku, diesinku. Ta bisa, Awor Moisés tabata pastoriá e karnénan di su suegro Yetro, saserdote di Midian, i el a hiba e karnénan na e parti pabou di desierto i a yega Horeb, e seru di Dios. I e angel di señor a paresé na dje den un kandela tur na vlam for di meimei di un mata, i el a wak, i mira, e mata tabata tur na kandela, sinembargo, e mata no a kima kaba na nada. Awor a sosodé, despues di morto di Moises, sirbidó di señor, ku señor a papia ku Josué, yu hòmber di Nun, Moises su sirbidó, bisando, Moises, mi sirbidó a muri. P'esei, lanta ariba awor, krusa e Jordan aki, abo i henter e pueblo aki, bai na e tera ku mi ta duna nan e yunan di Israel. Tur lugá ku boso planta pia trapa, mi a duna boso, manera mi a bisa Moises. E ora ei Señor a papia ku Moises, bisando, Manda pa bo mes hòmbernan pa nan spioná tera di Kanaan, ku mi ta bai duna na e yunan di Israel. Manda un hòmber for di kada tribu i nan tatanan, kada un di nan un lider meimei di nan. E ora ei Josué, yu hòmber di Nun, a manda dos spion na sekreto for di Sitem, bisando, Bai, wak e tera, spesialmente Jeriko. Asina nan a bai i a drenta kas di un prostituta ku tabata yama Rahab i a hospedá einan. E ora ei Dios a bisa, No yega serka e lugá aki, kita bo sandalia for di bo pia, pasobra e lugá ku bo ta para ariba ta suela santu. I e kapitan di señor su ehérsito a bisa Josué, Kita bo sandalia for di bo pia, pasobra e lugá ku bo ta para ariba ta santu. I asina Josué a hasi. Manera nos ta deskubrí durante e promé siman, Josué ta presentá komo un Moisés nobo ku ta ripití e pasonan mas signifikante di e Éksodo for di Egipto den bida di e dos generashon. Meskos ku Moisés, e ta risibí su enkargo pa medio di un enkuentro personal ku Señor. Bou di liderazgo di tur dos, Israel su fama ta lanta miedu entre e nashonnan. Moisés ta guia Israel den krusamentu di Laman Kòrá, miéntras ku Josué ta guia Israel den krusamentu milagroso di Jordan. Tur dos lider ta rekordá di e nesesidat di sirkumsishon i importansia di Pesaj. Mana ta kuminsá kai den tempu di Moisés i ta kaba ku Josué. Tur dos ta haña òrdu pa kita nan sandalia, i man ekstendé di tur dos ta señalá viktoria pa Israel. Moisés ta duna instrukshon pa e partimentu di e tera i institushon di siudatnan di asilio. Josué ta kumpli ku e instrukshonnan. Tur dos ta duna un diskurso di e despedida na e nashon i ta renobá e aliansa pa e pueblo na final di nan ministerio. Studia Deuteronomio diesocho, di sinku te ku diesnuebe i 34, dies te ku diesdos, i Juan un, bintiun, i Echonan tres, bintidos, tambe shete, 37. Ken ta kumpli ku e profesia di Moises tokante e profeta manera e? Kon Josué ta pas den e konteksto aki. Josué su bida tabata un kumplimentu parsial di e profesia ku Moises a hasi, Deuteronomio 18, 15 i 18. Sinembargo, e profesia di Moises no tabata kumpli den su sentido total. Solamente e Mesias por a kumpli ku e profesia den su sentido total. E tabata konosé e Tata íntimamente, Juan un, 14 i 18. E tabata ta bèrdat i e a revelá Dios berdaderamente, Lukas 10, 22 i Juan 14, 6 i Mateo 22, 16. Dios en bèrdat a pone Su palabra den su boka, Juan 14, 24. Pues, tantu e bida di Moises komo esun di Josué ta bira tiponan di e Mesias binidero, Hesus. Kon sentral Hesus ta den bo propio kaminata ku Señor? Dikon Hesus i loke loke El a hasi pa bo mester ta e fundeshi di henter bo eksperensia kristian? Amen, amen rumannan. Mi a bisa bo kada un ta un, esaki ta esun di djamas 2 di desèmber. Josué e tipo. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi. Te verwagt ku abo ta bai hasi di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia i keda di chun, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.